Au soleil estival. Fragment pour Charles Maurras. Tel du cœur végétal, suscite la sève, la jeunesse de l'arbre, la saveur du fruit. Au soleil salué par le vent qui se lève, une ombre où l'on entend la fuite de la nuit. Tel pénètre mon sang et mûrit ma pensée. Je suis né sous ton signe ardent, et j'ai grandi, ainsi que nos palmiers à la voûte élancée, dans l'ivresse de la gloire de tes midis. Et pour que mon chant soit l'enfant de ta lumière, pour qu'il recouvre l'âme éternelle et première, tes chantres d'y arrivent, ivres de ta splendeur. Nourris-le, nourris-le, dans ta coupe enchantée, du lait d'une sauvage et nouvelle amaltée, et que mon cœur, soleil, vibre de ton ardeur. C'est depuis ce matin que je l'ai fiancée, à l'âme des monts bleus nubiles dans les palmes, celle de l'azur le soir annoncé, se devine avec son cortège d'heures calmes. Mais c'est plus tard, parmi l'ivre réveil floral, la libération des captifs de l'ombre, à l'heure où tu ceindras le front du ciel astral, de ton pampre de flammes et de sa pourpre sombre. C'est alors que, devant ton exaltation, je viendrai célébrer leur durable union et t'en prendre témoin au sein des paysages. Je sais un lieu propice à ces amours nouveaux, un manguier séculaire y garde des tombeaux, éveille aux souvenirs oubliés de nos sages. Nous arrivons. Nous arrivons devant l'enceinte désolée. Le ciel d'octobre est lourd de signes pluvieux, et de la terre chaude, emplissant les allées, s'élève quel parfum de sauge capiteux. Le flot aérien déferlera, paisible, mais la tristesse intérieure de l'azur, tu la rendras, soleil vivant, imperceptible, et la revêtiras d'un enchantement pur. Insensible à l'averse et tout à sa pensée, étreignant du regard sa jeune fiancée, l'enfant de nos amours latentes attendra que Dimanga, colline anciennement royale, vienne nous entourer l'âme immémoriale de l'orgueil de l'émirne et du passé des rois. Profitons de la claire embellie. Les euphorbes, déjà, sont sortis de leurs songes, bien que dans leurs faisceaux encore se prolonge l'ivresse crépitante et fraîche de la pluie. Mais profitons surtout de la fin de ton règne. La fontaine a perdu ton apparence double, et son miroir plaintif n'a plus qu'un reflet trouble, où l'ombre de la lune et de la nuit s'imprègne. Réalisons ce vœu qu'avant tes funérailles, qui seront, ce soir, ton ultime apothéose, se tresse dans l'azur des couronnes de roses. Nous en consacrerons, soleil, les fiançailles,
de mon chant amoureux de votre âme en allée, aux races finissantes, aux cités dépeuplées. La sagesse des morts, l'esprit mérinien, source fraîche où mon cœur vient se désaltérer, disent devoir mourir l'aujourd'hui sans regret, les jours suivants pouvant nous donner d'autres biens. Et tu me dis, ce jour disputé par la nuit n'est pas le seul présent de la vie en tes mains. Entretiens l'espérance et charme ton ennui, en l'attente d'avoir les fleurs des lendemains. Accueille donc, accueille, en souriant, le sort. Si le front de la vie est marqué par la mort, tout est contre l'espoir vaine calamité. Et demain, revenu des gouffres de la mer, et du pays trompeur de ton sommeil amer, nous renaîtrons, enfants, couronnés de clarté. Le vent annonce, le doux vent, qui rompt notre torpeur humaine, et le sommeil si décevant, au soleil, anadiomène. Ô pur symbole de l'espoir, de cette belle matinée, tombant aux embûches du soir, et de la lune déjà née. Je reviens des vagues marines, parmi les roses purpurines, écloses sur les monts lointains, proposant dans le neuf vent fort, que nous figure cette aurore, quelle ferme défi au destin. Une légende obscure et vaine nous rallie, race éteinte des myrnes au bois découronné, à l'archipel lointain de la Polynésie, dont le passé floral n'est pas plus fortuné. Aux vagues souvenirs que tu viens de ces terres, et qu'elles t'ont vu naître en leur azur marin, je revis dans mon cœur l'exode de mes pères, parmi le glorieux triomphe du matin, et je vois, vers le golfe où l'ombre végétale approfondit le ton bleu d'une mer étale, des pirogues voguer, souples comme le vent. Leur chargement est fait de pulpes savoureuses, mûres sous les climats des îles bienheureuses, qui s'estompent sous les brumes de l'océan. Ô soleil, est-ce ainsi qu'a fini l'aventure des nomades venus du continent lointain, ou bien un vent mauvais
soufflant dans leur mâture et jetant dans les flots leurs plus riches butins. Lourd de l'odeur humide et chaude de l'orage, implacable comme la volonté des dieux, a-t-il fait chavirer le gros de l'équipage et prospérer les survivants sous d'autres cieux. Mais qui nous le dira sans la science vaine, interroger le sol muet des hauts plateaux qui séparent des mers la terre imérinienne. Perdu parmi les bois détruits et la poussière, des âges, des tombeaux qui sont deux fois tombeaux, renferment à jamais l'original mystère.